bik a gma, yeɛṭik ṣṣeḥḥa. Atan ad twayim ass-akini, aql-aɣ di Xerraṭa, tekker di tmurt, d akka han tekker ass-akini, l'anniversaire n lḥirak, le 16, le 22, ttesɛid d ameqqran, di tmurt ffɣen-d lɣaci, d akka han ad twayim d luluf, luluf, luluf i d-yeffɣen, u tura kan i nebda, ncallah, ur nḥebbes ara. 20 les généraux-yakini i yebɣan ad uɣalen d lḥekkam n Lezzayer ad ttwakksen, ncallah. Ḥaca deg sin ad ttwakksen, ncallah. Tanemmirt a Mik a gma. Tura i nebda. Merci Karim, ah. Ṣaḥit. Azul a Mik, azul a gma, j'espère que tout le monde va bien. Yenna-yas Lwennas, ad s-yeɛfu Rebbi, yehder, yessawel i Loris. Ass-a Xerraṭa tessawel i Paris. Il y a eu une grandiose marche à Kherrata. Il y a eu une grandiose marche à Paris. Des dizaines de milliers d'Algériens qui ont répondu à l'appel. Amennuɣ yettkemmil, lḥirak yettkemmil, tagrawla n ugdud ajazzayri tettkemmil, alma d nwid tilelli, un état de droit, une république démocratique, yeɛṭikum ṣṣeḥḥa. Ṣaḥḥa l'artiste, tanemmirt a Mik. A Mik, bravo. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa wayen i txedmeḍ. Tanemmirt-ik. On est toujours là. Yufeg uqermud ass-agi. Ar yufeg. Ruḥ, ruḥ. Monsieur Zirem, l'écrivain, le fameux qu'on présente plus. Dda Yusef, awal ɣur-k. Azul fell-awen, azul a gma. Azul d aḥmayan i wid akk yettnaɣen ɣef tlelli. L'Algérie ilaq ad tuɣal ad tesɛu tilelli-ines. Ilaq les militaires-agi ad ruḥen. Il faut que la junte militaire arrête ses conneries. Voilà. Ilaq la junte militaire-agi ad uɣalen ar la caserne, ad ǧǧen agdud ad yextar wid ara iḍebbren ɣef tmurt. Et donc je salue le combat de toutes les Algériennes et de tous les Algériens pour la dignité, pour la justice sociale, pour la démocratie. Merci. Merci beaucoup, Dda Yusef. Ṣaḥit. Ça va ? Ça va, alhamdulillah. Alhamdulillah. Ça va ? أنا اللي علمته يغني، الله عليا. هذا أنا اللي علمته يغني، أنا كنت نكتب له الغناء. واحد. عرفت إن أنا غني أنا. خرج عليا. وليتي ما تقولهمش علمني فلان الغناء. قر، هذا اللي علمني. Ça va ياك؟ صحيت الشيخ. أشوف لك يزن. لاباس. Libérer les détenus.